Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tayo drama itakot manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Rosie Dakayanan, Loida Bigornia Dumanden, Adela Vergara dita Hong Kong with love, kani Alvaro Jr. Lagadon, dita Claveria Cagayan. Kasi man ti surat ni pagayam andong. Dear manang biyanang, pakaragsakak ti agpalpalastog, agpalpalangguad ken agpangpangas. Diyak among amkas lang umato ti panagkita kiti bagik, no kasta ti aramidag. A feeling ko kat sikatak, takay kayat dak dagiti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangarap. Ay, problema, may no asino, ti pangipautang iti kurta, ha? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, paray. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Ha? Una yan, nagbasit. 20 mila, ha? Ha? Agba isong? Huwag ko na lang araw din. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, paray. Jak kabaalan na bayadan day ta. Uray, 20 mil lang. Alamat din, ha? Pari mataon. Agpagpakasi, ha? 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Naiunam ti utangan, tanay. Problema, manan no pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Ay, tapay. Nakachamba iti mula na tarong. Imbes na ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay ibagang mga ruta umutang akmag. Diyak mo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida kumaumutang. Anya, Mapan na ipaspasing dayag ti kwartana, nanang. Hay, masuruna. ay katinalam ko man atasikan ti ibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamnoy ti sabali, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sandi asawak. Gapoy kinakaro a kinapalangguad na. Ne, ada kayo magahan dito pa kanan dito ilya man. Uwan baraw, magan kayo Banapaw, talagang umaya mo mangan. Ay, manu kay amay, napong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay nahado kami. Kadwa kadagati anak ko. Kakada ka kanapukaw. Nakabayad kayo? Saan pa ay ta di kampay mendalpas anagan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ha? Ay nagado kami. Kababait mo Uray saklat tante libre. Wira dagiti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw, apong imaw. Ipakwing tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, dakay magaya man ti anay. Agawit kay matay. Nagapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. 8 kami amain andong. Kaya nakabayad kay itipliti yaw. Tay saan pa'y madamdaman taon. Intun bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ayan la. Ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga kilibre. Nada makita na nga mamuna, ilibre na ida, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No commentak dita.
Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimamban samat iti mula na tarong. Awanan ante, impautang na amin Anya, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. Aday pautang na, ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag man yung kisinaay mo. Naibos man nga minon ti kwartam. ay, huwag nga raw. Sa nabalit na nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagatag ka sa bulan. Kaya nailibre dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparakan ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta, tama di tiyagim imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't may pasikat mo. Sa nabalay, tagmulak man ang itinatay. Nayon naman ti mulak. Tapno umado ti apitan. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghahantay buksinay. Sige, makipinlos man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itad dya inutang ko kanyam. Bayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Dak pa'y kumala ay. Di magsingsingir pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. Te, alam mo. Usaran pa yan, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Diyak kumala, ang ipapili mo, may. Di, sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema man ang nga raw. No niya pangigatakak iti daytay. Ay, amukaw. Ipusta lang, ay. Ay, bitay, nangabak magkano na andong iti pusta ti buksay. Nakipusta kaya nanang. Kuwan, ay na, DJ Store. Madama manan, di pa nang iwaras na, iti napangabakan na. Anya? Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon, bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Ngamawa mo na ima sa sidan na. Ay, una yun dahi ang tao. Dilaagbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak man ang nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbay ang maibos ti kwarta na. Unay mo't kikastangan aramida mo nandong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadi agungungay tayong batsang ka kwartam. Nay, tataman na nay. Limlim agasaut. Urang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na ba kay? Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. Adda iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka unay ay. Agululi magkaalang kahit nay. Nabayagan naman madlaw ko day takang ka. Rupat kwarta ka nga sama. Day tati kagurgura kiti may satang. Uray mga day tagkukang ka. Nod na, nasaya. No awan, di nasaya alat ta. Anya! Ni, nagtayar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Wang nga raw, mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod ka lugong aging gayti sapatos. Ay kawa na. Dagiti agkakangin ang arwatag ti mangipagpapugi kanya. Diya maus-usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro tagya imbasura iday. Na, apay nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga ro maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang na ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay kawa na. Itan mo aya. Ay kawa na. Itag ko kang nagadote kastoy abadaw. Sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaay. Day kailangan tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa lang. Diyan nga ro kaya timang pae iti padak at haaw. Maditiag mimaw. Kaya may isa, manumula pinaggatang ko iti dayay ngay.
Nalakalahay nga tawag-wag dagi jay bagay. Tiyamuda ke beranyaw aginatang kau. Di da mau aginatang ko tiwagwag. Oray man, kakaisuna anak katsamba ka itinalaka abranday. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andaw. Apay, akas na ka? Nagsasaw ka kaslawan pulos amaw. Tagibasitan nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita pa niya ka? Sika siguro ati sa ngagpampanunaw. Ha? Diyak ka mo kanta? Tapno di ka sumana wakas na. Sumapol ka iti pangganam, tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawam ida. Wala nang. Da kayo pa'y lati pang ibatsyak kadagiti ubing. Tabi simot ni Andong ijay talong. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarik, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apat tsak amakurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak namin kini Andong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Iso ngagtrabaho akman langan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Sika pa yan di pagbali ng narupat kwarta. No'y katan na kumatikin na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubong. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Eh kayo naman nagdalusan ay gimulak anatang. Nanginakit ti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanayang bagdag iti mulak, tapno adon to ti bunga da. Ay na maluman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras dyan. Diyak kayat ti may standby. Kinsambutak adalusan ti garding kang. Tanay, agmulak manan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tagsasarunong mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da diyak mo ti pangus-usarak iti kwarta kaw. Napuno nga ron tay pasbok kaw. Sinadsid ko pa yan. Na, agasem man. Ay, ado talagang turnong mo, insan. Tiyan mo dagiti tao, ado urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw, kadagiti nalay nga agkikail. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula man iti daw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay kakabsat. Gimata ka iti merindayaw. Gamangan kayo na. Kakaiso na nagkikita tayo dito store. Ano, ano na yun? Simbambakan siya kano iti presyo tinatangan daw. Nawan antay. Ang mure man awan ilakok anatang ka makailibre alatamay. Why mga kayaw? Nukurang ka ibagaw lay. Agorder tayo pa itinayo na. Ay tigata nga mga rudan ay itigatas dagijay anak mau. Ay na mo madangarot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw. Nagadot tigatas si Jabalay. Naumadahan. Anya? Ay sino nga iti sumurok kanya. Agpailyak ita. Agilibriyak iti lunch. Ano, may kamay! May kamay! Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak. Isong libre kay man. Ngam ibusin nyo pa yata ginatang ko amerindayaw. Sayang may. Lukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? Ay na, mangtad matang, ang sagpaminsan. Mangtad lang ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jay lang, awanang. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Adaya itad na kaawan. Adama itad na kadagiti istambay ang maritay si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anyan? Diyan ka muna niya, klase ti pa nagpampanunot at dayta sawang bitay. Adan sa mabagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasuron nga ruday di nga Andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbit lang.
Di na payalangan dagiti ubeng. Busy ka no, iti garden na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Uwan nga roda. Ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidon na. At dan sa mga agpay so tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipauit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo ma. Mangibati kay di parakan ka. Uwan nanang, talaga nga agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakil ti sweldok dito. Iso agun dawayak ti agurno nanang. Kaano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Inton maminsan nabigatan paray. Diyan mapan. Awang magkwartak. Kaya mapanta, sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya, magkumpare, tamabayin ka pailain. Ilibre ka iti siya. Makipinos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwarta na. Ha? Apay, adaya kwartang paray. Kaya da, kano pa imot, anay busanak iti kwarta. Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwartang paray. Kat siyempre, ha? Hindi nga rodam mo, pangus-usarak iti kwarta ka. Iso nga ipapautang, kung ipapadawak kuno daduma. Ay, ke, mapantarod makipiyesta. Huwag ka day, sakti sagaut. Ado ti kwarta. Lumabas ak pa yan tiyanay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpisa tito daw. Inak agapit iti mula ka natang antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutot taglakaw. Siya lataglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna ka na agbagbag yun, tay. Anya, ay na, nagpisa tito daw paraw. Sa nabalay. Tudol na dahi taan, tay. Ay na malamina mo din yung. Yung ano sa kaw. Yung sa nabalay ta. Naburas ko maamin na nabunga dagiti mulat anak ay. Ay baklayat ti nga sakaw. Kasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalakwa, kanay. Namnaman di kumpare, ti papamigi piyestaan. Sapay yung kari kasyak kita ya. Iso na masapol ang makalakwa. Ay, nagkalis dalan ay. Ay na, dito mo sumardam, dito daw. Ay, sapay rangkis to'y dalan nagpababa. Ay na, dito yung magngamintay ang tisot katadalan. Ay na. Ay, may galisang matan! Ay! Biti ba kahit? Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkaigirang case. Naimbaga, tada nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Wine, malagip ka. Ay, galisa nga, main. Kahit, kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ay, tika sasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Then adda na fracture ato lang itibukot mo. Anya, iso mo ilagay, managsakit tintiro, bagay. Abay, nga, napasamag ti kastoy kanya, bagay. Katbasol mo Tamong nagtutudo. Ngumnapan ka, ikigarden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. Awan na. Pangasim ba kahit? Agdiskitar ka iti kwarta, pagpagas ka. Takaya ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kanjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara ka dagiti anak ta dayjay. Para iti panagadaldan to. No kayat mo, ila kumunjay do anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya. Wenin na. Tinapatagaging bagak pa'y bakit? Day ta ngamin kat. Di ka ngamin nagururnong idi. Day talak kinapangas mo. Gusto mo na bakit? Di nagsirmo na nain. Sorry ka din. Pakawarin na ka din bakit? Sinersermonan nak ti asawa kiti daydia kanito manang biyanang. Mawatak matkit di tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastamatan kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngam tinang suporta iti pamilyak. Banag apagbabawyak.
Isu nga di nagimbagak, ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak, kat jakon di na kon wano jakon pinatrabaho ti asawak, kat syaklatan tinanggad para iti pagbiag me. Kat ita dakkelan dagiti anak me, kat sa anak meten na nagpangpangas. Alakastan, to'y pagayam mo, andong. Awan tinasayat ngait den tinapangas, wano na palangguad pagayam andong. Tiam mom siguro, ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga ti kwartam. Ngam di mo lamaw, apakay babainam, dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam andong. Dito'y drama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama. To'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hello, patgan mi apapagayam, naimbag nga orasyo amin. Siyak manan ni manang yabianang amang kabkablaaw kan mangkum kumusta kada kayo amin, papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo ba sa wano drama itakat manipod ka ni Mina, sana pudpuno anagan. Ngamsak may nakablaawan tay mampa ni Jetro Bulusan, Jing Montero Natividad, ni Ma'am Sisa Canuto, ni Ma'am Victorina Luis. Kastiman ti surat ni Pagayam Mina. Dear Manang Biyanang, may saak abalo. Adaman mo at kayat ko pa'y drama kan ka. Saan ko la kapadasan na ito'y no di kat kapadasan may itikabsat ko, apadak metla abalo. May papanday to'y itilalaki ana boyfriend me. Rugyak ti agsalaysay. Ne, papanan nyo nanang. Mapadak man iji kampusan tao. Sarong karak man ti tanom day di amang kong apong ma. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainap ko ngamin iti rabi ay. Ay ayabanak ka daw. Kuy-kuyugan nak ngagpasyal. Anya? Sa balay ti ipasimuda agday jay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinagkaysabian ay manjak mata. Kakaiso na ngawan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang, Iso nga inakman mangitog kaliti kandilay di pansyon na. agawid kayo nga rugje probinsya nanang. Kapilitan Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag matan na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga kanti pansyon na. Sa pulik Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno adda ka doa. Sige, tapadasag tagpakada iti busme. Taglangan nakpay lang arod iti trabaho, nanang. Papanan yung agina. Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanom day di amang ta, manang pilang. Umay ka. Ay, kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tayo pensyong ko. Mapantayo ka da na. Aglugan ta iti lugan da. Isu ti agmanihaw. Wen manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Juna ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na. Nakaparpardas nga agdrive. Sa dino ngayon tayan di pansyon ni apong. Wen nga raw. Nabaliwan mo't ngabinan ti style ti kampusan taw. O nga raw Kan imadong ti pansyon di daw Nagdadagkadan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana. Akuyog tamina. Ni Juna ti sumina. Sige nga raw. Ijay kan abanda, Juna. O sige nanang, agpukaw kayo no mapukaw kayo, Ay na, amang miilpidyo ay di nakadialalaan na. Kaya't ko pa'y diagbiag. Ubingak pa, amang. Iso adi nakadisok-sukunan. Kaya't ko pa'y matiag papas nga agbiag. Kas may sa abalaw.
Tamo mat, no kasano ti stress ko iti day di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nagpa'y suksukunan, Wan. Pangasay, amang milpijaw. Why, amang milpijaw. Di na kami pa'y lasuksukunan nga namsat. Takayat mi pa'y ti agbyag. Nalaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida Lasta mag-time ti kinabalo may. Tagpa na kami ngarot kini ading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang bingal-bingo. Saan na dito ti pensyon ni Apong? Ha? Sa dinungaraw. Gaisuwa na ito niya. Iti day sa banda. Sa bali day ito dungdung awan niyo. Kanunagan na mo da ito'y nakasurat dito Ilpijaw, pati ti apelyido, parehas. Sa bali nga rodante. Kitaan niyo mo ti spelling na anay ang sa balay. Kan Elpidio Senior day ta. Ha? Ayun! Senyor mo't nga agpaisaw. Ay, just kay, kunak ano iso da ito yung ti pansyon ni Apong Mau. Lala, umay kayon. Nabiru ka kung tayan ti pansyon ni Apong. Aday tanti pansyon ni Apong Elpidio. Aywan, da ito'y ti gusto nga spelling tinagan da di tatang mena. Una road manan. Hay! Akit, ituloy yun at agdong aw nanang. Ante. Jakmat makadungaw. Uray siya, makaisa makmating. Kasabali gayam di dinong awan tayo di apansyon. Una road. Agkatawa da din. Gumatang tayo iti babaw, tagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo nanang. Wen, tapno masumang tinaytagtagainop kaw. Ti panang sukon ni Apong Mukanyak. Jak pa'y kayat ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kong ti pensyon kaw. Nayunam, takurang dayta, anak kaw. Oh, Antoy, nayunak ti kwarta mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you, Mina, asino da jay ala kay anak kabado itinalabasay? Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita, ngam jak mo't amaw. Kaduan sama ni Rongkilyo akaruba tayo. Kun nga raon, isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman, tadamagak no asinaw. Ay na, ingkaki di asikaswan dagiti agsangpet a bisita. Siya kundi mapanmangdamag no asino da ita. Angkel ko ti kaduak na. Naira na pimasyal ti tabalay. Iso nga inawis ko matin nga umay makipangan. Ta nagawis da dyo na nana. Ay kasta ka day. Wina, nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo Rongkilyo. Imay idain, ngam saan nyo nakita nana? Ay, kasta. Ay, mangan kayo lata, kapsat. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay, uwin akapsak. Agyaman Angkel, iso ni nana bilang. Isumot na angkel ko asuto nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka, pilang. Ulit agayam ni Rongkilyo day jay. Wain ka bagay. Sa dinak inayaban, tapno na amamuk mo't manang. Ay na, busy ka di kalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamamuk kaya. Wain mina, kat amaw, balo gayam day di asutaw. Aya, padata abalaw. Wain, isumot timbaga na kanyak di nagsarita kamay. Inala na pa nga ti cellphone number ko. Ha, apay ngayon nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya. Nanang, papanan niyo. Inak man ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numapanglaws. Ni, adapay lang nabati awan samot dun. Impabalkot tayo amin di kalmanan. Adapay malit. Inak ito dang tasayang matlaan. Pangtadan nyo ngay. Komporme
Di ta kasit ga nakaruban na, tapno di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan an isaling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti daduman ah. Hello? Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adan ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsat. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, ang yaman nakakabsat. Ay na, urayo mo ito malukong mo, ta ibalis ko ba? Sige ay, saan akmatkit day ngagdardaras? Ay, umunag ka pa nga rin, kabsat. Anya naga mo ka din? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? No kasta? Balo ka mo lang, Mina. Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadda nga rin ka doon ka balo Kabusta mo gayam ni Pilang? So, lang agkarupo kayo Wen, ubingak iti 5 atawin. Ha? Kung nakili ang kambal kayo? Ay saan, Suto? Alala, mabilahan ta ibalis ko to impadigom, Mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsong kagayam, Mina. Wen, Suto. Impagman, siya, manalo ng lahat. Ado siguro timula man yan. Idi ita, awanan, nalako kami din. Narigat ang gardin ita, taawan danaw. Kasta aya. Aywan, mabaling alain ti cellphone number mo, Mina. Ay, kitwin na. Day talaga yam. Sure, Suto. Diyo na ading ko. Adda madlaw mo, kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada man ng bilen. Sumanilpon damatan. Awan lakit, Jessel punda timulmulong linganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas idi akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre da iti cellphone da. Ape akas lang na adik da nag-cellphone. Wano agi games da. Saan samad? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Aywanan niya. Pasaray makitak ita nga umis-isam kat no kas di nag-cellphone da. Ang asino nga tangay ti katetex da. Day, nagpapokis ka Manang Pilang. Weng, dadakadit ko itang aldaw. Kaday, nukas ta. Adamat tanubyaw, Manang. Weng, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibagak. Sikrit pa'y laeng. Anya? Agpadatang arod amakidate ita? Adam kadit mau. Wen, ngam intun malumpay. Isumala nagpakulot ka manin Ita nga agsapa kanya. Isu nga una akon amakidate. Ala, enjoy Manang Pilang. Ulitak Pilang awan ko mati pangibagbagam iti may papangkalata. Tadyak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alap na lang niya dahi. Di na ngaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Ambo man iti dahi dya kaanakak man. Namin aruak ngaminan analukaw. Suwadi nang kaya't makinayata manain. Anya, di ka madanagan. Tadi kan tulukwain sutaw. Kakaiso na nakasarakak manin iti juwa. Paluspusak kiday. Hintang nga rin mga nang, mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang ta, awang kwartak, ta sa anak mga agpinpensyon. Saan a problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mutan Manang, nalpaskan anak iday. Wen, Mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumwar ka kadimatan. Una, tainak man mat na kiday.
Nanamak man mo't ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Ay, enjoy it mo't Wala, enjoy ang tami na. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Ha? Okay lang. Walang problema, Mina. Napanak pa namin nagpapukis. Nay, nagpakalbo ka mo nga agpaisawn. Pati tay naraber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusan mo tan. Wala, tapno preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka mo, tag. Magbagay mo, takulot mo, Ay, thank you, Pa- Para kung kaday takulot ka. O, anya, inta ka di mga anal. Maramdama pa. Nabsuga pa. Inta pa'y laagpag na pag na mall. Ag-shopping ta ko, ma. Awang magkwartak. Sa sana mangaming agpinpinso. San akasking ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malaking tag-shopping. Gatangan ta di kayat na. Ay na, nakababain, Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam. Taagayan ayatan. Agasawatan iti mabiait. Basta ilimot na pa'y latilasong taawan. Awang kumati pang ibagbagaw. Wan, danag mo na yan. Imbagak nga danubyaw. Ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day. Nga oray anyan mapaspasamak it. Awan to kumati pang ibagbagam iti maipapangkadata. Wan, promise, Soto my love. Ay na. Ay na. Agpada ta abalikid, Mina. Saan kakadimot ang makaturaw akas kanya? Saan nga rumanang pampanunutak ti boyfriend ka? Agpada ta, pampanunutak mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome kaday. Saan? Small, dark, and handsome. Saan ang natayag? Ala, uray jay boyfriend ka. Saan mo't la natayag? Agkad-kadakkel kami laan. Aya, manutawon na ngay. Inauna iti talo atawon ngam siya. Ha? Ala, pati tawon. Agpada na. Unaw, nalukmag kaday. Nakutong, unaw katamtaman. Nakutong, ngamdakkel ti tiyan na. Apay ngay. Agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay. Kalbo kaday. Ay saan man? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat. Sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Anya? Nay, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kan kalugong yung kay. Wal, inurigalo na. Asino nga? Isuga. Basta, adda nang regalo. Sana on, adamang regalo. Ay, Wan, kaano nga gawid kayo? Tagurdirak iti daing ayaw diyaw. Ay, sanak pa'y nagawid ka na kaan. Ditulak pa'y lang. Jak pa'y nalpas nagbakasyon. Sige nga, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damanag kumalaan no, nagpension kan. Pan, kaalalak laeng itay. Umarta nga rin intong bigat. Update ta. Sigay, agsapa ka day, wano malam. Urag sapa, agawid ta masapa. Tada pa pa nakitimbalaw. Sigay, si katimbakaan mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpension kan? Wine, akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Kamal ako matikay kung ibagakan ka. Sarap mailiw ang manungging ka. Malam
Wan, ada pa panak iti agsapa. Sige, sikati matungpal, sute. Manang pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day tao. No kayat mo, agpin nakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akayat tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay? Ha? Ala, agpada da itinubyok, manang. Ilimlimid mi mutlaang ti relasyon may, taparitan da ngamin amakiin na yat. Anya? Alan kita day taladawan, takitaam mo tiladawan tinubyok. Sinigawat ko la day jay aladawan na, di na kayat nga itad ng pinilit ka. Ha? Sige, agpin nakita ta nga road, mina. Ngam agkari ka nga awan pang ibagbaga Wen, uray si kamot agkari ka manang, para kadatalaang adwa day taon. Wang danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak ititalaw. Taggidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo. Paday ta. Ha? Ni Soto, ti boyfriend mo, Mina. Manang, sika, ni kadimot suto tinubyam. Katuay. Apay gay. May siya lalaki tinubyo ta, Mina. Ayan niya ang kalma mong kilyam. Ay, nagawid na ni lugar da na. Tapi nagawid na antik na asawa na. Anya, asawa? Nukas ta, at asawa ni Uncle Mo, ama ng lilaw. Saan abalo ni Uncle Mau? Saan, nana? Nakasarsaran ta ni antay. Anya, ha? Talaga gayam ama ng lilaw dayjay nga ulitag Mau. Singirat dagiti nagasgastos ko kankwana. Ay, uray siya mo Singirat ti awalan bay na lalakay. Abay? Ano tinaramid na uncle ko kada kayo, nana? Ay na, nagararamid kayo iti sakit ti ulo yun, nanang, auntie. Nagkuna nga na makiboyfriend kayo iti saan yung ama mo. Awanan ba inday jay? Isumot lakas taunay apan ang bilin na kanyak. Ajak kano ibagbaga ti may papan iti relasyon bay. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak Pinamati nak tilukaw. Naimbaglakit day. Tajak inso ko ti kinababait kan kwa na. Nga uray kaskasana. Uray siya bet Uray balo Diyak magkayat nga erok maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa ng kidday, wano nang pasablog kada kayo. Mamati kayo matadagosan. Nawatan nyo. Wain anak ko. Wain ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam naki-boyfriend kami pailaan. Iti saan ang nagbayag na damag mi na stroke kano ni Soto, kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnaakan saan una yan ang makasao. Dahil tangarod, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, Mina. Awan matdakis na kat, no makiboyfriend kayo iti kabsat mo. Nagpada kayo mat anawaya, tabalo kayo mat nga rod. Tatay ko nada nga rodain, awan innubingan, linakayan, wano binakitan kan ni ayat. Iso na laeng, ta nakatumpong kay matitilakay, mananggon daway, ananggon daway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no daduma. Panagbidot, apakadawan, iti adal, wendo leksyon. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mina. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanin your nose para iti script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Naimbag nga orasyo papagayam, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tay drama kanibasa ita, kat manipod kanipagayam tayo atonyo, sa napudpudno anagan. Ngam sakbay nakablawan tay pa ni Adela Vergara, ni Ma'am Lolit Ating, Castañeda Floresma, kani Janet Isagere. Kastiman ti surat ni Pagayam Tonyo. Dear Manang Biyanang, may saa ka construction worker. Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing kami na mga sikaso iti bagina ti asawak. Iso nga always beautiful nga uray aday ti uneg ti balay may. Ay ayatak unay ti asawak, iso atunggal agsweldo ak, irimit ko adagos kan kuwana. Rugyak ti agsalaysay. Nagsweldo kan to niya. Why? Apay, yabakay. Ni, damagan na pailaang. Katagrimit kan Nabigat tumitin, Papududag kumapay mag-itiwalit. Kutiswil daw. Nadula amin day ta. Yag mo kay dahin tarumwara kaon. Inak makitsenda. Malamang makitsinda ka? Ito nagsapan, At dapay magatang ita. Ije grocerya ti papanak tanay. Awan mantika tayon. Nakita. Nay, natanay kumplito natin. Awan surok ko nawang kulang na. Nala, tarumwara matan. Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mananang. Rabi ay, mabisina ka. Ay namangan tayo kitdain. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, nuur-urayan tayo, tigatangan na amasida. Di namin baga marabyang kaya. Unay ka... Nay. Aday tamang kaya, Arya, apay ta nagbayag kami. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ay ti kaldero. Nangan kay kuman Ururayang may nga tigatang masidaan. Ay awan nagatang ko, tanagsaradan, pati grocery, nakasaran. Iso din magasaklatan iti mantika di store. Anya? Sige, tagpalusak pay. Tunya, karibriban manan jay buok na. Kan nagpakulay manan, kan naka-cutics manan dagiti kukuna. Mga raw. Ay, nadisgrasya man na. Hintayin remake ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, aggulo mo no di agrimate. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumor ka dita, mapan ka makitsinda. Into nagsweldo ni Tonyo, ananang. Anya, kano ka susweldo na laidi kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantikay di kalman, apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least, saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka ngagpaisa, ngamawan ba't si daw? Agdagpal kayo pa'y laiti asin Agtipid tayo ka di, tanarigat tagbarbarayo boy. Tunya, manipod ita, siya kaun ti pangirimitam iti sweldaw. Saan ama iparbang aramiden ti asawam? Napatpatag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Nanang. Tamot ngamin aji asawam. Pampanuynuyam tu mga main. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman timbaga midain. Ngam di mon sa mga min ungtan. Kaano ti swildom? Kaya ito nagtapos Siya kon ti pangtedam iti swildom tunya. Siyak ti makitsinda. Tapno agsida ka mo iti nasustansya. San apuro dilata ti sidsidaw. Lumasin talangan iti pagnagdan Tonyo. Jak kaya ti makikabalay iti man nakibiyang akatugangan. Tamang punto ni Nanang, katitikas din yung bagana, bakit? Unang pa'y ngamin agatangan, nagiti masapsapol dito balay Sakpay ti pagpapintas, mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalaw? Mala, pumanawa nga ro dito yan. Agawid ako ni Jabalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Taiso ti patpatsyam. Saan ka diya kastami ti pagbagam? Panunutom ngamin at yan aramidem may.
Makan ngamin ti una mga tangay. Saan aribriban? Kolor ti buok. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakay? Nung makita ang agbalbaliw ka, ha? Sika, ti pang tadak tumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asapulan ti kwarta, bakay? Nagriga ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan, Yung pagsayaatan tamo ila tayo pagpagak. Amo sa'yo. Ay, nay, papanam nga yan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Rabi na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bay-bay am, no saan nga agaway? Di mo ngamin ipadlaw apag tatak ko ng launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Ispoil dem ngamin di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, bay-bay am? Mga ano pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar da. Ay kat bay am ano agaway? Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutek at asawa. Na, bay-bay am nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, tagwam ko nakmal. Ay ayata araw niya riyan. Matayak no maisin at asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumutay na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anat natay? Agsublin tumit lang day jay. Ha? Ay na, agyaman nakasimang pagkanaryang. Apay naggapang ngay. Ije balay may. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagswildo kan? Una, kasuswildo launay. Itid mo nga rod kanya ako, untay nakmakitsinda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, no di mo irimit ti sweldom kanya. Ay, nay. Ito yun na. Awan surok ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tay nakmakitsindan. Angam na marabyanak nga agaway tunyaw, Apay nga intid mo man ti sweldom kini Aryang. Mapangkanong mo makitsinda? Kasangsangpet na pala, ngam intid mo man ti sweldom. Ay na, awan man nga ruden Mapan namanen ipapintas, jaintin mo akwarta kwa na anak kau. Sana balahin? Tamao man to mo ilang agparparibanday jay. Madadal ti buok na no kanayo na maunat. Ayan ti pinalingkay Aryang. Awan pagpalengkek. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokom. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat matmaw. Lumasin kayo nga minan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awang mo may tultulong yun dito balay. Doon niya kayo ditoy. May laklakam kayo iti kankanan mi nga gasawa. Na. Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Udno gayam ti manggag ko iti. Anariga takabalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. Ay. Kanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam? Ay na, ginsasanta kay mo takatugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka, tanakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, pudno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker mo ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agisparing tayo. No! Pumanaw akong tunyaw. Di akong maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, napanan nyo nga raw ngayon na pumanaw kayo na. Makamuditan uray ang katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. Pasensyahan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kenkwana. Ngam awan mutlat ta ti panagbaliw na. Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay nga may. Kwa. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog ken kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko ken ka tunyaw. Siyak nga inam, anag pagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatigkan ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga ingkasar a babae. Kwa, siyempre akita kayo.
No kastang araw, ipakitam anapat patagak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, baybenyo ta, bagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa baga pagkamangan niyo. Sisya mo ta na iyaw. Nagsweldo kanto niyaw. Bumbakay. Kasi di mo pala irimit kanya. Siyak ti pangirimitam iti sweldom, tunyaw. Kasyak ti mapan makichinda. Kuwan na nanang, nay. Data nay, ito. Agyaman nak. Katnam na maam, ti gatangak anay mas asidaan, anak kaw. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Kan gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkitak apag sinsinublatam a brief mo. Ngay salsalapay mo. Ha? Angam sa paagtulaangan inton bigat ti mapan makichinda. Sige, inda ko na. Apay nga intan mo kanina ng tisweldom. Una ta di mo among gaman ti kwarta. Pagpapintas mo, iti pagregregata ka kwarta. Di tayo tupay makasida iti naimasan, gapoy tiraramidan. Kasta gayam ah. Ay, papanamangay! Awan pakibiyangam kanya. Ha? Ay, antay pungan ka, ngay aryang. Aw mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Adeji kama na. Na, Ijayan ti pagiddaam. Total, iso ti pangirim-rimitam iti sweldom. Anya? Di ijay ti pagiddaam. ay sus! Una yan. Kaya Jay, Di nakiduro na, ha? pumanaw ka dito silid. Ah. Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurumanakan kan. Tunya, awan madlaw mo kinerya. Kanayon matlat ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kandagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. Ah, Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. ayun, anya. Kanayon amarabyan nga agaway. Inal daw arumwa. Papapanan na aya. Diyan mo, ah. Tatunggal damaga ka, balasobas mo asumungbat. Awang ka no pakibiyanga kang kuana. Anya. Di na tupay kay nga kaida kamay. Ay, bastos at talaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak katugangan na. Anya ti aramiden tayo kaaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Naumakon iti naudi nga ing kulor mo. Sure, day talaga yan. Basta ti karim inton agtapos day ti abulanan. Wen, danag mun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen ah. Ay, agpa-facial akman gayam. Di mang papudaw a facial ah. Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kayat ko dayta. Di agpapudaw kan agpaubing iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ikaw na, tausaran tayo dyan tricycle. Katuan tawan mo't sa bali apagluganak. Ni Aryang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jakpagan ano ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tanga asawam. Bay, anyaw. Iwi kaskaso ni Aryang. Dawag yun na. Ni Marisime ay, hello Maray! Hello, kumaray. Sa dino kaya mo. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang a barangay, Maray. Apay kaday. Kaduam dito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawid kayo. Tanda milagro nga raramidan ti manugang mo dito balayo. Milagro nga. Ay basta gawid kayo. Tapno maaktuyo tararamidan na. Bye. Ay sus, inadab na. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas, haragawit tayo. Mga tayo mo Basta agawitan, tayo takitain di asawam. Pag nauntan, aging gadita balay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Ha? Kasta nga men, ti intex di kumaray. Sige. Kita tunyaw. Adda buldog araber shoes dito'y ayan tiri daw. Sapatos mo ti lalaki dahi tayo. Wan, iso nga adda lakit di kadwa ni Aryang alalaki di taunay. Ay. Dagiti awan ang bahay na. Ni. Nakalak mo tiri daw.
Kung taramaw, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na igeri daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain. Nagalas ti tsuryaw. Dito iba-ibalay amis mo ti pag-aramitan nyo iti kasta. Ay, di ka kalon. Ay, sumli ka di tayo. Tonyo, pakawanan ako ma. Nasulisugak lang iti day dya lalaki. Kung usong tapagay, tapumano ka ti balayan. Di mo uray, nga dadaka sa marami ko kang ka. Pakawanan ako ma, Tonyo. Pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumrag ka Agyamanak nana. Damag ko ngamin ang nagtalawon ni Aryang dito balayong. Pudno aya. Ay, wan balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko matoy listaan kan kwa na nana. Listaan tay. Nay, anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Ket sika ti inlistaan na dito Sika kano ngamin ti agbayad. Anya? Pasig areban ken facial dagito Ken kulor iti buok. Ken adupay ti nakalista dita. Ay, awan na mo dita. Apay nga, esak ti siniram. Isuata dyan mo amuda kita. Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita. Yung kasiniram, sana siya duray. At tan samot amin ang kini Aryang tinaalas nga ugalay, anak ka. Agasam day ta nga inararamid na. Wang round. Napukawan, ti panagayak ko, ti day kaya babae. Napukawan namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyanang. Akas lakadurman ko paikit din, gapo iti naramid na. Taol ti munagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sabali adayag, kat nagkasar kami, kat ita dantalo nga anak may, kat makuna kamay saak kadag iti kagasatan alalaki dito'y rabaw ti daga, ngamen. Nasingpet tinagbalin nga asawa. Sungani ti ugali na iti mo na anak ka relasyon ko. Alakastan ti pagayam mo, Tonyo. Kablaawan ka pagayam, Tonyo. Nakamaudyanan na, nakasarak kamutlangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay lakuma, tamataginayon ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Buena papagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para ti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hello, papagayam na imbag nga orasyo amin. Kadagit isa na makamaam mo dito'y numo, siyak ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo amarina, sana pudpudno anagan. Kastoy tikunana, dear manang biyanang, sana pa nagpalangguad, nga madayt surak, nang ron na idi ka ubingak. Ado dagi tinagaram kanyak, ngam gapo tawan tinagustuak kadakwada, nagbakbaket ak abalasang. Aging nga nagtawunak itinasurok ak 40, 140. Tiamok ag nanayunan a singgelak, ngam jak dinamnama, nga dalat tagayam seryoso, nga gayat kanyak. Rugyak ti ag salaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming-ming-ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Hinir. Kat no bumakatakon nga balasam. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katay agtawon iti sangagasot.
Anya, ni Mang Hiner nga talaga. Kaya Mike. Jakto pa'y ko na ke 65 kaon. Taon la day ta. Tatirik na. Kaslag taon la iti 21. Unay matdatan. Kanya ngay Marina. Kasya na mutin ah. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga aklunan na. Ala ni Mang Hiner. Anya